Eluhlelweni tinshumayelo tesintfu lokuvuselako nalamuhla Ngwane nguye Lethumusa Mukeli Simelane. Solo ngihamba naye inhlakanipho shisa livi Ndzimandze. Ungamangali-ke Ngwane ungethuki ukuthi sebakuphi laba manje. Sisetulu entsabeni. Kuyahanjwa nawutalala sikhona khona. Futhi ngeke uthi uyahamba nje ube ugqoke lokhu lababitwa ngokuthi ngemanqapsi ngeke ukhone. Angeke futhi usukele entasi ufike la ungakawi. Ngangumhlolo. Leli banga kusuka le ntasi le ute la. Bakhuluma ngabo 2.1 kilometers. Asikho kashane ngwane sikhashane kulabanye. Sila nje ngetulu kweli kwetitolo taseGebuzi. Nayo intsaba loyibona etulu iqijile sikuyo. Ibonakala mnanzi nawehla malagwane nawumqala nje umzukulu kuhlu ungakafiki lapha lo mgwaqo la wenta wayikhona losho ukuthi ubuye edolobheni noma uhamba uqhamuka ku-oshuke la ifike ihlangane khona nawuqala ubuka uyabona ukuthi nayo intsaba iqijile iqije kabili iyabonakala siyeta-ke naseshiselweni siyeta naselubonjeni siyeta nakamanzini ngokuba nyalo sikahoho Tinyenti-ke tindzawo kaHhohho letingemagugu, kepha site akaqale eJerusalema. La la sikhona khona Ngwane kuneloji lapha entasi kuthiwa Ludwala. Nawusuka nje eGebuzi wendlule nayo i-filling station wendlule la eMananga College wendlule emlalatini nango ludwala yiloji lokunye ke labanako lokuhle ngiloku ngiqanqa lentsaba yabona ke lentsaba nawe ingiqanqe kahle nje lokunyalo nje sisekhathini tabo khisimusi Khisimbuzi. Ulandze abantu babakhona incanci lentsaba nisuke nayo lentasi le bese nibeka dokotela lentasi. Utamva athi sithupha asho ukuthi thumbs up. Very good, excellent. Unyaka lotawona ungene kahle. Ungeneni kahle leli. Ngeke uyenyuke lentsaba leli inhlitiyo ingashayile etulu. Ngeke uyenyuke futhi lentsaba leli ungafomi. Vakasha ke nawe ngwane. Akusikho shone lo. Kusemkhathisini wamanzini nambabane nje kula. Lihhotela lelisha lelakhiwako naliya entasi. Nalo entasi naliya lasesilibuka ngakhona. Ngilelo hhotela lelisha lelikhulu lelatiwayo lelakhiwako naliya. Nayo intsaba letshengisa malagwane nalo live lemaswati yalibona ukuthi lihle kwani. Sitokwentani? Sitokhuluma nganayo intsaba nayo lela mva kwami lesibita ngekuthi lidwala. Kanti lela iqala khona le ntsaba kuthiwa inyonyana. Kanti ngale nasesijika ngale sitawufike sikhanze lenye lesitawukhuluma ngayo futhi kuthiwa inyonyana. Loyibona kalula nangabe uyelapha emtini weSwati Mantenga. Sisetulu ke konke sikubonela phansi. Lo mdwala lo lentsaba le. Nawehla malagwane lapha lo mgwaqo lo ufike khona uthi wente wayi. Usho ukuthi ngibuye edolobheni noma ngibuye oshuki. La ufike khona lo mgwaqo uhlangane khona lapha phansi. Uyayibona le ntsaba nawuyibuka le imise kwelibele lelitshitshi intombi lele leyibuka etulu litshitshi. Litshitshi yini? Ngumntwana lothela buntombi. Nawule kubo Mountain Inn ke wehla futhi wehlela lapha sila but awufike bakutshela ukuthi leli dwala le lentsaba nase ibitwa kuthiwa yisheba breast sizokhuluma ngakho emakhosi ekuqala eBhayibhelini incwadi yelishumi kusuka evesini lekuqala kwevesini lelishumi nakuthathu First Kings chapter 10 verse 1 to 13 ukhuluma ngalo ngale nkulumo yalana sikhona khona iyabona kumnanzi kubaliswana hlakanipha. Mnandzi kuba liswati. First Kings chapter 10 verse 1 to 13 ukhuluma ngentombi yaseSheba leyeva ngenkosi Solomon yeva ngekuhlakanipha kwayo yeva ngendlela lenkosi lephiwe ngayo yathi ngisaya kuye kuthiwa le ntombi le yathatha ligolide yathatha tinkuni tigodo letihlahla letidulile wathi ngipheleketeleni ngiye khona kuthiwa wathi nakafika le wathi yesolomoni ngidele kutokubuta nginemibuto lelishumi ngento engayenza kuleli shumi lengifuna ukubuta yona lengasiko lula athi ingaphenduleka wase uyambuta waqala waphendula Solomon wambuta wesibili waphendula Solomon wambuta wambuta waphendula Solomon wathi nakaqeda wathi ngihlale ngiva ngawe Solomon kepha namhla sengifikile kuwe ngihlale ngiva ukuthi inkosi leqotho kepha namhla sengifikile kuwe ngicela ukukubongela vele uqotho Kunamagama lengiwathandzako lakhulunywa nguQueen Sheba kule nkulumo yakhe. Uthi ye Solomon ngiyababongela abafati bakho ngoba banendvodza lecotho. Wathi nakasuka lapho Queen Sheba wakhipha ligolide nemasiliva wampha wapha Solomon. Wase uthatha netigodvo tetihlahla letingakavami wampha. Kuthiwa Solomon wathatha letigodvo leti wakha lithempeli watifaka ethempelini lakhe. Special wood. Akukabhalwa-ke encwadzini lengcwele kepha kukhona kuletinye tincwadzi letatifundza. kokuthi le ntombi le lebeyisuka e-Ethiopia yagcine seyihlangene naSolomoni ngetebucansi kwatalwa sive nanyalo lesikhona nesiphilako kwatalwa luhlobo tsite lwebantu nanyalo labakhona labaphilako abakhumbuli kokuthi mbambambamba lonina wabo usuka kuphi sitokhumbuta bona le ntsaba-ke lesikiyo namuhla ngwane nawuqala malagwane wehla le njengoba utabe utibona tithombe imise kwelitshitshi nalilele libheke etulu lamabele emile ngiko kuthiwa yisheba breast lelinye ke lalamabele alo sheba naliya kulendzaba ngiko kuthiwa lidvwala sheba lo sheba lo First Kings chapter 10 verse 1 to 13 lolo wafike wapha Solomon emva kwaloko wangena naye ekamelweni kwaphuma sive thina le ntsaba ke le yethiwe ngaye lowo make loyo kuthiwa ngisheba breast leni ngoba ngilamabele akhe lo sheba lakhona ngawo ukudonsa Solomon ukuthi amnake live lethu thina singemaswati leliyawudonsa tivakashi buhle balo yindalo yalo masiko alo ayawutidonsa tivakashi letidute naletikhashane leni lobuhle balelive lendalo yalelive ifana nemabele asheba sheba breast lelinye-ke ngwane lalelibele lolibona nawuqala malagwane lapha etulu nona litshitshi lilele libheke etulu ngisheba ngiko nawufika lapha entasi lapha uthi ngicela kuya elidwala ngifuna kuyobona the sheba breast bakuyisa kunalo ah lele sekutula ngathi siyawufika yini kuwo azephaka ngumhlolo lawuhamba kuwo ngoba kufuna sigede sithi sikhuphuke sithi akulunga ekuseni lunga futhi uzilile la wathandaza wena ungawa lapha uya lapha phansi uphelile funa uqine Uyawubona ngalenye ilanga sizilile siyawukhona ukwenyuka siye lapho. Kwesibili awenyuki uye entsabeni ungakalungeli. Nyalo besilungisile kepha besingakalungiseli ukuthi siya lapha esiqongweni sakho. Ngoba ungenyuka uye entsabeni kepha kuya esiqongweni sentsaba sekushola amanye amalungiselelo. Ngiko labo itolo bova bathi siya entsabeni siyocela imvula. Basho ukuthini? Basho siye esicongweni sayo, siyazila siyakhona. Noma ungazili ngeke ufike lapho. Noma ungahaya uyimisa inyama. Lo moya mbamba mbamba ufuna ukuthi uzile la utile tinto na utaya lapha. Ngisheba breast lo. Libele lasheba lesithini? Lesithi buhle beAfrika. Buhle bemuntu lomnyama. Lobenda inkosi Solomon yathi ngeke wami lo asho Queen Sheba First Kings chapter 10 verse 1 to 13 ngale ke ngwane nasijikela ngakhona utawubona insaba yasenyonyane loyibona lula nawe emntini weswati mantenga Abanye abantu abebaye khona siyakhuthata futhi hambani niyowubona lo muntu wesiswati niwuvakashele muhle. Kunekudla lapho utawufike udle nekwesintu kukhona. Kuyagidwa lapho. Utawubona nalo muntu wesiswati. Ubone nale ndlela lelive lelingiyo. Ubone netihlahla. Letingakake tatsimba ngake tajutshwa letinye sesihlangane nato nasenyuka sidala sitawuhlangana nato nanyalo nasewuka le ntsaba lengale ke inyonyane nawulapha ucala amalagwane le ntsaba lekuthiwa ngumalagwane le kungumalagwane wakamnisi mnisi Vulani lolu hlata lonjengenkoshane banemanga bakashabalala nabathi umhlonga mvula uthilikile kanti bawuhawukela ngumfula kawewelwa uwelwa tinkonjane kuphela tuna liphaphele etulu le mna nhlamba nawe icala letulu lo malagwane mnisi utalibona le ntsaba leyo lamatshe lamabele langalamabili the sheba breast uyabona sithi litshitshi amise letintsaba timise kwelibele lentombi litshitshi hayi ntombi litshitshi Cijile lithi. Lana sikhona khona nje. Singesencele saleli bele. Nasijika nyalo sithi sicishe emakhamera siqhamukela ngale siyofika ngale nyonyana sitawubona libele langasekudla. Lamabele langalamabili mabele elitshitshi lamabele langalamabili lakha lo sheba Yebo sisi aveta buthakathaka bemuntu lomduna. Lomduna buthakathaka bakhe mbambamba babusemabeleni. Libele mbambamba lise ukuthi iphathene, phethe njani. Ngiko nawenyuka le ntsaba le uthi uyenyuka le bantu bakho udalala sikhona khona. Ubafundzisa ukuthi phatha kahle. Bafundzisa i-discipline. Ubafundzisa ukuthi libele liyahlonishwa ubafundzisa kokuthi sifuba semuntu wesifazane akulali noma ngangibani leni sheba bekadade sungubani sheba ngiko wonke amadoda labekakhona e-Ethiopia sheba wathi mina ngiya kuSolomon wathi nasafikile kuye sekambute imibuto wathi ajabula abafati bakho bathole indvodza lecotho ngicela kukupha tipho lengitenayo nali igolide nathi letigodvo letidulile letingakavami letisuselwa etihlahleni letingakavami ngitipha wena busheba leli sitokugcizelela la le ntsaba nawehla letulu le uyibona imise kwelitshitshi ikhumbuta wena nawungibabe usenawo wena ematshitshi ekhaya kakho usekhona yini busheba njengoba siveta sithi msheba breast lo sheba yini lento lafike wayisebenzisa le nto inkosi Solomon yangathi khona akusiko into lelikhuni mabele angaba wemampentshisi angaba wema-orange angaba ngumangozi angaba ngemakotapeni angaba ngema-pumpkins angaba ngama-watermelon solobusheba leni ngoba buhle bentombi akusibo buse bayo buhle bentombi mbambambamba mabele ayo ukuthi lo buntombi bale ntombi busekhona yini ngiko buntombi bentombi mabele nangabe lamabele sekaqale kungena abafana lapha ngephasi esibayeni sababe lamabele atawushintsha Sheba breast. Ngilo leli bele leli. Leli lehlula Solomon. Sikulo namuhla. Leli bele lelenda inkosi Solomon yangathi khoni yengwane. Naliya Sheba Breast ngale sawuhlangana naleli lesibili lelingesekudla ngoba ngalale lelivelako nawehla letule entsabeni uhamba nge-tar road ubona leli lingesencele ngale sitawuveta lela ngesekudla seyinyonyana ngumlando ligugu lethu ngiko lizulu lonke leli buhle belive asikhuthade ke ngwane Kuyovakashelwa kwenzawo leti njengalezi njengoba nathi basivumele ukuthi site sitothebulela khona vakasha nibantu bakho ungathi nasewufile bese ufuna basipole sihamba lonke live ngesizathu sekuthi ngikhasi umangala wena kuthi kunendzawo longadali hamba Ingakhulu kathi nangabe ube naso nalesibusiso sekuthola lowo zuka. NgaDisemba phela yekela konke. Yekela konke yekela netikweleti ngatibhadali. Ngihamba nebantu babami safuna kubayisa lapha. Elidwala ngifuna kobona the Sheba Priest. Ngisafuna kwenyuka nami ngehlule simelane ngiyele edule esicongweni. Ngilibuke live ngilibukele phansi. Naliya. Alikhona khona. Lihle lakhile. Sikuphi? Sisetulu entsabeni. Sibona bani? The Sheba Breast. Sikuphi? Siselidwala. Sibona ini? Sibona live nalo lemaswati lakhile netintsaba. Asambe siye ngale sitafike sikhulume ngale nyonyana bese siyadzimbadela. Nangu uyamdzimba. Ngeke simyekele sesimveta naye sesimuka. Ngiyabonga. Kwasehlula kuhlabu abonile makho tinzane kwasehlula kuhlabu abonile makho tinzane kwasehlula abonile makho tinzane kwasehlula kuhlabu abonile.